Voilà, donc bonjour. On va corriger l'exercice numéro 4, série numéro 4. Donc l'énoncé, elle se présente comme suit. Voilà. Donc soit les matrices suivantes, A, une matrice carrée, B, une matrice carrée. Donc on vous demande de vérifier que A et B ont les mêmes valeurs propres. Donc je vais noter la matrice A et ensuite la matrice B. Je vais essayer en fait, de vérifier que les deux matrices ont les mêmes valeurs propres. B. اعطيني توا les valeurs نتاع ال A. Ben, ligne. من اللي عليا بال ligne. Ben, 3, 0, 1. بعد. 2, 1, 1. 2 1 1 هاي. Moins 1, 1, 1. Moins 1 1 1 وهيك هذه ال A ولا؟ اعطيني ال B تو. بال ligne كالعادة. 3, 0, 0. 3 0 0 هاي. 0, 1, 1. 0 1 1 هاي. 0, 0, 1. 0 0 1. 1. باهي. ال question numéro 1 شنو هي؟ Vérifier que A et B ont les mêmes valeurs propres. Donc on cherche à faire quoi là? Valeurs propres. Mais vérifions quoi? Que A et B ont les mêmes Valeurs propres. Valeurs propres هيك ولا؟ باهي شو توا je vais essayer de voir les valeurs propres نتاع ال A و les valeurs propres de نتاع ال B. كيفاش نطلع les valeurs propres réellement؟ ما نطلع polynôme caractéristique هيك ولا؟ لازم يطلع ال polynôme caractéristique de A et de B. اما لنا juste اذا كان je cherche les valeurs propres de A, les valeurs propres sont en fait quoi? Solution de quoi? Du polynôme caractéristique. Solution de polynôme caractéristique اللي هو P De A lambda. P A de lambda كيك ولا؟ Égal à 0 يعطينا نتاع ال A وال P B De B. De lambda يعطونا les valeurs propres نتاع ال B. باهي juste لنا une petite remarque تعرف شنو هي؟ Donc اذا كان je reviens remarque. Remarque, c'est que كي نخدم اني en fait كي يبدا عندي ال B en fait هي ال B شنو nature نتاعها لنا؟ ماهيش matrice diagonale B. غزر ال B كي تبدا ال partie هذه هيك زيروات شنو تسمى؟ شنو تسمى؟ B شنو ال nature نتاعها؟ B Échelonnée. هي عندها كلمة forme نتاع ال échelonnée اما تسمى est une matrice triangulaire ولا؟ Triangulaire كيف نية triangulaire شنو؟ Ses valeurs propres sont diagonales. لا ما لا لا استنى استنى كي تبدا matrice triangulaire. Triangulaire. هاني triangulaire تسمى triangulaire supérieur. هيك ولا؟ Supérieur. ولا حتى كي تبدا matrice triangulaire inférieure. تبدا matrice triangulaire inférieure شنو باش يكون لنا؟ كي تبدا matrice triangulaire supérieure والا inférieure تعرف شنو يصير؟ نقولوا لنا inférieure. لحظة بركة خلينا نركح. Inférieur ou diagonale. Diagonale كيما D هذيك اللي نلقاوها ديما كيما l'identité ها. في ال cas وقت اللي ال B c'est une matrice triangulaire inférieure ولا supérieure ولا diagonale. في ال cas هذه cas particulier باش نطلع directement les valeurs propres. نجم نقول اللي les valeurs propres de B والموجودين sont sur la diagonale principale. Principale. Sur la وين موجودين؟ قلنا موجودين sur la diagonale principale. حياتك. مال B diagonale principale. ما كي نرجع اني شو كي نرجع لل B، ريت نرجع لل B. اسمع معناها انا باش يكونوا des valeurs propres. Oui. انا باش يكونوا des valeurs propres. 3 1 1. ولا مادام اني نحكي على diagonale principale ولا؟ باش يكونوا les valeurs propres. ها هذه لامدا 1 ها وهذه لامدا 2. Voilà. هذه هذه باش تطلع لامدا 2 وهذه لامدا 3. C'est bon طلعنا les valeurs propres نتاع ال B. Oui. B نجم نقول شنو نجم نقول لنا؟ اسمعني les valeurs propres de نجم نقول اللي les valeurs de B sont شكون؟ Lambda A égale 3. Voilà. Lambda 1 est égal à 3. Lambda 2. Lambda 2 égale à 1. Ou lambda 3 égale à 1. Lambda 3 est égal à 1. فهمنا توا طلعنا les valeurs propres. توا شو مش قاعد لي توا؟ لان لازم نطلع les valeurs propres de A. حياتك valeurs propres de A. B. هي ال valeurs propres de A. شنو هي en fait؟ شنو باش تعطيني؟ معناها je لازم نطلع ال polynôme caractéristique ولا قبل كل شيء. Donc باش نطلع polynôme polynôme caractéristique اللي هو شنو باش نسميوه؟ P de A de lambda. Ouais, voilà, صحيح. اللي هو باش نسميوه P A de lambda. ال polynôme caractéristique هذايا اللي باش نسميه P A de lambda est égal déterminant De A moins lambda I. A moins lambda I 3. 3. باهي. معناها اني تو باش ناخذ ال A ونعمل moins lambda على ال diagonale هيك ولا؟ Oui. هاي اعطيني ال diagonale تو 3 شنو؟ 3 Moins lambda. 3 moins lambda. هاي كمل من اللي عليه 1 لقيت moins lambda. باش تعطيني diagonale قبل 1 moins lambda باهي. و 1 moins lambda. و 1 moins Lambda. 1 moins lambda باهي. تو كمل من اللي عليه بقيت الاعلى لهنا. 0 1 ligne لو 0 1. 0 1 هاي من بعد 2 1. 2 1 هاي Moins 1 1. Moins 1 و 1 هيك ما؟ Oui. Voilà باهي. تو اني باش نحاول نلقى un truc commun نجم اني نجم نخدم بيه، معناها réellement لازم نخرج حاجه en facteur خاطر ما عنديش حاجه حاضره لنا، صحيح ولا؟ Oui. و étant donné نجم نخدم ligne على ligne ولا على ال colonne، لازمني نلوج يا 3 moins lambda ولا 1 moins lambda نخرجها لبرا. اسمعني، عندي لنا colonne 1 صحيح ولا؟ عندي colonne 2. Colonne 2. Colonne 3. Colonne numéro 2 وهذه colonne numéro 3، وهذه 2 وهذه 1. اسمعني، كي نعمل colonne 1 plus colonne 2 تعطيني 3 moins lambda 3 moins lambda ولا تعطينا 0 تجي ولا؟ اي تجي. معناها l'opération باش نعملها اني توا لنا تعرف شنو هي؟ لازمني نعمل 3 نجي لنا نرجع نحط l'opération mathématique باش نخدم. Donc qu'est-ce que je vais faire exactement؟ باش نعمل colonne 1 1 plus colonne 2 ونخلي colonne 2 ونخلي colonne 2 3. 3. Voilà. B. J'essaie de voir qu'est-ce que ça va me donner. ترى هي تعطيني colonne 1 plus colonne 2. 3 moins lambda. Ah, voilà. باش تعطينا égal à 3 moins lambda لن. ولا لازم باش تعطينا 3 moins lambda. 3 moins lambda. 0. ولا نزيد نجم نخرجها بعد البرا 3 moins lambda. ومن بعد نخليهم هذوما كيما هم 1 moins lambda. ومن بعد 1 ولنا 1. 1 moins lambda. 1 moins lambda. هكا هذا ال polynôme caractéristique نتاعي. Égal نجم نخرج 3 moins lambda. خرج 3 moins lambda. لا نشوف شو قعد 1 1 0 ولا 0 1 moins lambda ومن بعد قداش 1 قلنا 1 1 1 moins lambda. C'est bon. باهي ونحاول maximiser nombre des zéros. باش نحاول نختار هذا pivot. كي نعمل ligne 2 moins ligne 1 تولي 0 ولا؟ Oui. هذا ligne 1 وهذا ligne 2 وهذا ligne 3. 3. 3 وهذه plus 1. OK, mais donc شنو عندي لنا؟ En fait نعاود نجي لنا égal نخلي ligne 1 ونعمل ligne 2 Ligne 2 moins ligne 1. Moins ligne 1 و ligne 3 تقعد خاطر بطبيعتها فيها 0. فيها 0. Ligne 1 شنو فيها؟ فيها 1 0. 0 0. 1 لا 1 0 1. كي نعمل ligne 2 moins ligne 1 هذه باش تولي 0 وهذه باش تعطينا 1 moins lambda. 1. Moins 0. 1 moins lambda moins 0 تقعد 1 moins lambda ولنا باش تعطينا 0 ولنا تقعد ligne 3 0 1 1 moins lambda. Voilà. مو عندي ولا عندي pivot لنا ولا؟ Mais moi لنا ولا عندي un pivot. Donc j'essaie de voir انا هو ال pivot نتاعي وين. هذا ال pivot avec un signe positif ولا نشطب عليه؟ نشطب عليه. ولنا ما تنساش عندنا 3 moins lambda لبرا. كي شطبت هذوما شنو قعد لي؟ En fait قعد لي هذا ال mineur هذا اللي هو 1 moins lambda fois 1 moins lambda au carré moins 0. Oui. صحيح ولا؟ Donc شنو باش تقعد لي في الاخر؟ باش تقعد لي 3 moins Moins lambda. Lambda fois 1 moins lambda. Fois 1 moins lambda au Au carré. Carré. Voilà. وانا اني réellement اذا كان نحب نحطو égal 0 شنو باش تعطينا؟ اذا كان باش نجي لنا نقول اسمعني باش نقول PA de lambda égal 0. Lambda égale à 3. PA de Lambda lambda égale à égal 0. اش معناها؟ معناها هيك ال quantité هيك égal 0 صحيح ولا؟ معناها 3 moins lambda fois quoi? Égale à 0. Fois 1 Fois 1 moins lambda au carré égale à 0. Lambda au carré égal 0 اش معناها؟ 3 moins lambda égale à 0. 1 moins lambda au carré égale à 0. 3 moins lambda égale 0 ou 1 moins lambda au carré égale à 0. 1 moins lambda au carré égale à 0. هذا sous forme d'un système. Oui. لان باش تعطيني lambda égale à Lambda égale à 3. Lambda 1 باش نسميها égale à 3 اللي هي c'est une racine simple. Racine simple. Voilà. والا l'autre lambda 2 est Égale à égal à, lambda 3 égale à égal à lambda 3 est égal à 1 اللي هي c'est une racine. Voilà, c'est une racine double. Voilà. صحيح. Ok, qu'est-ce qu'on arrive à trouver? Moi, عندي déjà les valeurs propres de عندي les valeurs propres de Oui. Donc là, la conclusion, je peux conclure, hein? أنا باش ما نبقاش نمشي. Donc qu'est-ce que je peux conclure là? La conclusion. Les valeurs propres de A et B. Conclusion que je peux conclure que A et B, hein, ont les mêmes Valeurs propres. صحيح les mêmes valeurs propres. ولنا سهل الخدمه خاطر déjà ال B ما طلعناش ال polynôme caractéristique نتاعها خاطر هي c'est une matrice triangulaire, donc les valeurs propres نتاعها هما les valeurs propres موجودين sur la diagonale principale هيك ولا؟ اي. Donc هانا كيكا on arrive à trouver en fait les résultats ou la réponse à la question numéro 1. بعد qu'est-ce qu'il nous demandait? A est-elle diagonalisable? Donc là, il faut vérifier si A est diagonalisable. باش نخدمها بال rang. كاش نقول لنا وقتاش ال condition نتاع ال A est diagonalisable? Bon, اني en fait طلعت deux valeurs propres, hein? Oui. Donc là, je vais travailler ça en se basant sur la règle suivante. Mais, أعطيني juste بعد la question numéro 2. Qu'est-ce qu'on va dire? Deuxième question. باش نقول que A est diagonalisable si et seulement si. وقتاش؟ هذيك باش نخدمها بال rang، يلزم ال rang نتاع ال A وقت اللي lambda égal à combien؟ باش ناخذ pour lambda égal à 1, lambda égal à 1 moins 1 fois lambda، معناها moins lambda i 3 moins 1، باش نحط 1 لنا، fois i 3 est égal à 3 moins قداش مرة معاودة ال valeur propre هذه؟ Double 3 moins 2. Double. لازم تطلع égal à 1، هيك ولا؟ ولازم deux conditions، لازم pour lambda égal à 3، كيف كيف لازم ال rang égal à Voilà تاع ال A moins Moins 3 fois I3. صحيت، moins 3 i 3 لازم égal à 3 moins معاودة مرة برك هذه moins 1، لازم تطلع égal à 2. Égal à 2، صحيتك. باهي، ترى اسمعني، ال A moins I 3 A moins ال I 3، تعاود من عليه ال A، juste نقص 1 على ال diagonale. قد شنو هي ال diagonale؟ شنو هي ال diagonale نتاع ال A؟ اعطيني ال diagonale الصحيحه نتاع ال A، قداش فيه les valeurs؟ 3 1. باهي، نقص منها 1، شنو باش تولي؟ 2. 2 0 0. صحيح، 2 0 0. من اللي عليه البقيه كيف كيف. 0 1. هاي. 2 1. 2. 1. 1 1. Moins 1 1. Moins 1 1، هيك ولا؟ باهي، لازم ال rang نتاع هذه لازم يطلع égal à 1. باهي، هات نجرب. En fait هو ال rang نتاع هذه، logiquement ال rang نتاع ال A moins I 3، كي كان نحبوا نخدموا ال rang عادي moins I 3، باش يكون strictement inférieur égal 3، صحيح ولا؟ Oui. وقتاش ال rang هذه égal 3؟ ال rang تاع ال A moins I 3 est égal à 3 si seulement si وقت اللي déterminant تاع هذه، déterminant تاع ال A moins I 3 وقت يكون différent de 0. 0. Différent de 0. Or كي نغزر اني le déterminant، نجم نلقى ligne 1 égale ligne 2. Oui. يعني كي تبدا عندي هي répétition، déterminant égal à 0, égal à 0، معناها déterminant de A moins I 3 باش يكون égal à 0, à 0, et de fait ال rang تاعي différent de 3. باش donc ال rang تاعي، ال rang تاع ال matrice هذه de A moins I. 3 est strictement inférieur à 3. À 3. C'est bon ولا لا؟ Donc, تطلع strictement inférieur à 3. OK. هاي باهي، فهمنا توا في ال procédure ولا؟ هاي. Donc لنا ال rang تاع ال A moins I 3 il est strictement inférieur à 3. كيفاش نجم نعرف يعني كيفاش نجم نعرف ال rang égal 2 ولا égal 1 في ال cas هذه كيفاش؟ اها مو نجرب log de 2 ولا؟ ايه نجرب log de 2، ناخذ bloc هيك كيما يجي، هيك bloc كيما يجي ونجربوا ها هيك ولا sinon ناخذ ال bloc الاول وال bloc الثاني. ها تو كي ناخذ هذه مع الاول مع الثاني باش يعطينا zéro، صحيح ولا؟ خاطر 2 2 0 0. كي ناخذ الاول مع الثالث باش يعطينا zéro، باش نلقى 2 moins 2 2 2 1 1 باش يعطينا zéro. اما لو كان ناخذ ال bloc اللوتاني باش نجرب، يعني لازم نجرب ال blocs الكل ولا؟ نجرب ال bloc هذايا قداش يعطينا؟ ها؟ باش يعطينا 2 ولا؟ يعطينا 2. صحيتي. Donc لنا كي باش نجرب اني شنو باش نلقى؟ اسمع، نجرب ال bloc اللي بالازرق شنو فيه؟ 2 0 moins 1 و 1، قداش هذا égal combien؟ 2 différent de 0. صحيت، كي égal 2 اللي هو différent de 0، معناها ال rang تاعي قداش؟ ال rang 3. ليه قداش من vecteur استعملنا؟ De A moins I 3 قداش استعملنا من vecteur لنا؟ اسمع، ما تدوخش ما تدوخش، شوف باش تكلكلنا déterminant قداش استعملنا من vecteur؟ Vecteur وين vecteur وين 3؟ هاكا نحسب هذوما قداش من vecteur هذوما؟ ما هو جربنا 3 لقينا déterminant égal 0، توا جربنا 2 vecteurs لقينا déterminant différent 0، يعني حاجتي بال déterminant différent 0. هي معناها ال rang تاعي قداش؟ قداش ال rang لنا؟ صحيت، égal 2. ويني في l'énoncé تاع l'exercice؟ شنو حاجتي؟ شنو لازمني نلقاه؟ ها؟ Condition باش تكون لا عاد اقرا الفوق، عاد السطر الاول. شنو لازم نلقاه؟ 1 موقيتو différent de 1 ولا؟ مو مقابله ال condition اللي حطيتها ولا مش مقابله؟ ماهيش مقابله، خاطر راني حاجتي بال rang يلزمو يطلع 1 باش يكون diagonalisable. اي وقيت égal 2. نكمل ولا نقص؟ كم؟ ايه اخي انت عندك condition ماهيش vérifiée. اسمع، عندك condition ماهيش vérifiée، تكمل الثاني وتكمل فيه ماهيش diagonalisable. فهمت ولا ما فهمتش؟ كان واحدة من les conditions تاع ال rang، شنو قلنا احنا؟ ارجع لي ال définition، شنو قلنا في ال définition؟ قلنا A est diagonalisable si et seulement si لازم تفيريفي deux conditions على ال rang. يلزم ال rang تاع ال A moins I 3 égal 1، ويلزم ال rang تاع ال A moins 3 I 3 égal 2. ثاني مازلت ما جربتهاش انا. اي جربت هذه لقيت ال rang égal 2 مش 1. معناها ما تقبلش. اي الثاني ما كملهاش انا. علاش نكمل فيها كي الاولى ال condition الاولى ماهيش vérifiée؟ شنو نقول لنا؟ Donc لنا باش نجي نقول que A شبال A n'est pas diagonalisable. كنا من غير ما نجرب معناها نقف لنا A n'est pas diagonalisable. واضحة العملية ولا مش واضحة؟ خاطر اني عندي deux conditions. اني عندي deux conditions الزم هذه استنى سامحني. يعني قداش عندي من condition؟ الزم رقم واحد هذه vérifiée، صحيح ولا؟ رقم اثنين هذه vérifiée. لقيت رقم واحد ماهيش vérifiée، المهم ما نتعداش condition ثانيه، directement نقول A n'est pas diagonalisable. واضح ولا؟ اي. ولا كيك برا؟ اي، واضح ولا مش واضح؟ لا، واضح واضح. باهي باهي باهي. Donc لنا شنو عملنا احنا؟ En fait, on arrive à répondre على ال question شنو ال A وال B. ثبتنا ال A وال B عندهم نفس les valeurs propres وقلنا ال A n'est pas diagonalisable. Voilà. باهي، donc هذه ال partie numéro 1، juste لان هكا.